Vraiment, j'adore cette maison. Pour moins de 800 000 €, vous avez 7 chambres et une piscine. À 10 minutes de Senlis et de Crépy en Valois, cette maison en ossature bois offre un cadre de vie spacieux, lumineux et très agréable au quotidien. On entre dans une pièce de vie baignée de lumière, ouverte sur le jardin. Il y a la place pour vivre, travailler et accueillir. Au rez-de-chaussée, 3 chambres dont une suite parentale et à l'étage, 4 chambres. À l'extérieur, c'est encore mieux. Elle dispose d'un jardin paysager, une piscine, un pool house. C'est rare de trouver autant d'espace, autant de confort dans un cadre aussi paisible.